Meri tabi basa ngagai semua bala kita ke seruran begulai kami ba Iban dipancar terus ari studio PRTM Kuching. Iban sehari tu hari 3 21 bulan 10 begulai ngaku Sami Ipat. Kita ngepun ke Iban pagi tu ngau berita tu. Sarawak bebendar ngemansang ke teknologi renewable energy setipak ngau ubah ekonomi dunia ti numpung ke inisiatif penyaka serta ngintu rampak menua. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah ke mayuh menua bukai dia tu udah ngambil atur ti nyaka rampak menua dikena nyungkak penumbuh ekonomi sidak kelebih lagi ngena bahan api ke nadai meri pangkak ke ndak manah ngagai rampak menua baka gas hidrogen. Ku ia, tu ngujung ke perintah bergempung ngau SEDC Energy serta Petros hari terdekat ngakak 6 buah stesen ngisi bersepadu ba semua pasar besar ba selampur menua tu dalam tahun baru. Tu jadi inisiatif alai berjalai ke atur berkena ke bahan api perengka pengangkut ianya gas hidrogen. Stesen ngisi bersepadu tu dekat nyedia ke tiga komponen besar ianya minyak binjin ngau diesel, hidrogen ti berpelasar ke air serta bateri dikena ngecas karan. Datuk Patinggi Abang Johari maksud kerja tu lebuh ti berjadi ke pengawak nasih tanah tabak projek ngagak stesen ngisi bersepadu Darul Hana di Kuching. Stesen ngisi bersepadu itu ianya stesen ti keterubah dikakak di Kuching, lalu stesen kedua dekat dikakak di Batu Kawa sebedau empat buah stesen bukai dikakak di Sri Aman, Sibu, Bintulu, Ngamiri. Juluk ati sidak ke dia ba bawang asan gau igan bisi jalan alun ke lebih mana dekat nyadi nyata lebuh perintah menua udah ngemendar ke agih belanja ke boleh lebih 350 juta ringgit kena ngagak jalai bersambung ke igan ngagai Sungai Bidut Sibu. Sapit Kepala Menteri ke Mekak Menteri Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Tan Sri Dr. James Jemut Masing madah ke jalan alun tu dekat dikakak baruh dua pakej ianya pakej A ke panjai 21.7 km serta pakej B ke panjai 16 km. Baruh pakej A, jalan itu dekat digagak berengkah hari jalai Sungai Bidut Sibu ngagai Sepedil ti berguna ke ungkus 104 juta ringgit. Lalu baruh pakej B, ianya hari Sebedil ngagai Bungan ke panjai 16 km ngau ungkus 250 juta ringgit. That funding will join to Batang Igan Bridge. That provide a loop from Mukah, Igan, Igan this this road, just now that you have in the map there. This will later join to Sibu, and Sibu of course all the way to Kapit. This is the reason why I'm here. Ia dirandau pengarang berita dah tip jadi ke pengawak nasih tanah ke projek PKA ba rumah Agustin Meringai nanga tutus batang ikan di Sibu. Ku ia pengawak tinggal ke jalai tu ngayan ke pengeras hati perintah menua dekat berjalai ke projek pemansang nak ngira siapa pengari rakyat bandurnya. Projek baruh PKA itu nyerangkum ngakak jalai alun ke panjai 21.7 km bangsa R3 JKR Standard, dua buah jembatan bak Sungai Sabang ke panjai 12 meter serta Sungai Tutus ke panjai 18 meter. Projek itu dipelabak ke tembok dalam bulan 11 tahun 2021. Boleh 25,000 hari 44,000 radagang mit ngau jalan pemesai IKSD Sarawak empai register diri ngau Local Authority PBT. Penolong Menteri Pemansang Radagang serta Dagang Mit ngau Jalan Pemesai Datuk Muhammad Narodin Majais madah ketung ujung ke embiang ngau bantu hari mayuh macam agensi perintah ndak boleh disadung ngagai sidak. Jadi oleh kerana mereka belum mendaftar diri, mereka tidak layak menerima apa juga bantuan semasa COVID tadi. Jadi seperti yang di, diberi oleh kerajaan negeri 200 2,250 ringgit bagi setiap uh, yang berniaga. Jadi mereka tidak layak oleh kerana kita siap ada rekod. Datuk Muhammad Narudin di Ranau Pengarang Berita RTM rambau program Jom Register Bisnes Sarawak Aku Sayang pada Dewan Masyarakat Kampung Gedung Semunjan. Program itu diatur Opis Menteri Dagang Antarabangsa Ngau Industri, Terminal Industri serta Pemansang Orang Dagang, Pergulan Ngau Gerumpung Pemansang Ekonomi Sarawak serta Opis DO Semunjan. Datuk Narudin madah kari ti beregister baruh programnya, orang dagang dekat boleh mayuh penerang berkaul ngau perkara dagang ari agensi perintah nyengkaum duit loan dagang. Nakak dia tu 580 ikut orang dagang udah register baruh program tu ti udah diatur ba empat bengkah ndur ba selampur menua. Palan Pemansang Pengelandik Sarawak PPKS patut matak mayuh agi raban nembiak rindu ke bidang engineering enggau teknikal. Penolong Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal, Datuk Julaihi Narawi, madah ke tu beguna amat dikena napi peminta ba sektor ngaga projek enggau teknikal berindik ari mayuh macham projek besai di perambu di menua tu. Ku iya, lebuh menua tu betapi enggau pandemik COVID-19, projek pemansang mega tejanggal laban bisi penekul ba pengereja pengawa landik ba sektor nya. Tu ketegal Malaysia endang balat bepanggai enggau pengereja pengawa landik ari menua luar. Datuk Julaihi bejaku munyi tu ba pengerami ngemataka pengawa nyain Sempekat Pemereti Ati MOU entara PPKS enggau Opis Kereja Raya JKR ba Auditorium PPKS di Kuching. PPKS diarika Direktor Eksekutif iya, Holman Sabri lalu JKR Sarawak diarika Direktor iya, Datuk Insinyur Zuraimi Sabki. Baruh MOU tu, PPKS deka nyediaka lebih 60 kus ba 10 bidang engineering enggau teknikal kelimpah muka peluang ngagai pengereja pengawa JKR. Naka ke diatu, PPKS udah meri latih ngagai 1022 iku orang ba 47 kus ti disediaka kenyau ari taun 2019 nyentuk ke bulan 9 taun tu tadi. Tambah ke peneleba enggau RTM ngena red button ba My Freeview kita. Mayuh penerang ke baru-baru ba TV1, TV2, TV OK enggau RTM HD Sport ulih dipeda. Tekan red button ba remote TV lalu semuanya bisi magang. Report berita kemaya hari enggau berita nasional, dunya, ekonomi sereta lumba enggau main bisi dipandang ke. Report gaya hari di serata Malaysia. Penerang pasal tiap program TV enggau radio. Peda semua program enggau live streaming ba TV, tiga bengkah channel TV web enggau 21 bengkah program radio. Tentuka kita bisi set-top box premium enggau internet tauka IDTV, antena enggau internet. Semuanya mudah aja. Semina klik red button kita. Betemu baru. Tuai-tuai raban bansa serta Chairman Komiti Pemansang enggau Pengelikun Tumpuk Pendiau JKKK di Pelilih Menua Subis Miri patut chakah nyaup opis enggau agensi perintah mutar ke sebarang tasah ti bisi nuntung ba endur sida diau. Kaban Dewan Kaunsil Negeri Lambir, Ripin Lamat, madah ke tu nyengkaum pandemik COVID-19 kelimpah perkara bukai baka gian dadah. Ku iya, tangkup pengawa JKKK ulih nyaup pemansang ba raban bansa kelebih agi ba sukut pengelikun enggau pengelantang orang ke diau ba endur nya. Ripin bejaku rambau bejadika kereja jurai Kepolisian Komuniti, Komiti Penyanga Penusah Renggat JKKK Pelilih Menua Subis ba Dewan Masyarakat Bekenu Miri. Iya ngarapka penerang ti dipadahka ba kereja jurai tu ulih dikunsi enggau anembiak rumah panjai ke bukai. Berebak enggau nya, sida ke datai maya tu nerima manah pengawa ti ngatur kereja jurai tu. Manah megang chukup iya manah enti ulih aaa ke dudi hari ila beri mayuh agi JKK ulih enggau lah maya covid tu nadai ila laban awak ke semua kaum rumah panjai enti nemu megang rayat ba rumah panjai enti semua. Utai ke ko kerjaan. Ianya memberikan banyak panduan dan juga maklumat-maklumat kepada JKK yang mana JKK perlu prihatin dan juga perlu berwaspada. Kira 250 iku orang ngulu program tu nyengkaum tuai-tuai raban bansa enggau JKKK Rumah Panjai sereta kampung ari pelilih menua Subis enggau pelilih mit Niah. Bala tuai raban bansa di bagi menua Sri Aman enggau patut begempung enggau Ejensi Pemansang Sri Aman Sada ti deka bejalaika pansik Plan Besai Sada. Chairman iya, Datuk Seri Rohani Abdul Karim madahka Economic Planning Unit udah madu ke Universiti Malaysia Sarawak nyadi konsultan bejalaika pansik nya. Ku iya, plan besai tu deka berengkah ari taun baru nyentuk ke 2030 ti ngemeratka sekeda bidang besai dikena ngelengkaska agi pemansang di Sri Aman. Tu nyengkaum pemansang infrastruktur, arus penyambung, pemansang modal mensia, betanam topik moden enggau utiliti. Datuk Seri Rohani ke mega Kaban Parlimen Batang Lupar bejaku munyi tu ba pengerami nasih tanah ngentak rumah panjai baru, Rumah Tawang Ili Tanjung Bijat di Sri Aman. Nambah ke nya, tuai raban bansa mega deka suah agi diberi penerang. penerang senentang pemansang di bagi menua nya. Tu beguna awakka sida nemu pejalai tiap bengkah projek ke benung sereta deka dipejalai. Ba pengerami tu mega iya bisi meri geran 200,000 ringgit dikena bejalaika pengawa nimbuk tanah sereta meresi taba rumah panjai baru Tawang Ili. Perintah besai di ulih nyediaka agih belanja dikena ngaga projek ngurangka penusah bah ungkup renggat kelima di Sibu dalam anggar belanja 2021 ti deka dibantaika Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin enda lama agi. Senator Robert Lau Hui Yew madahka ari ti bejalaika renggat kelima projek tu ila, penanggul bah di Sibu ulih diputarka enggau penuh. Projek ngurangka penusah bah ba renggat kelima tu dipelabaka begunaka ungkus 300 juta ringgit. This is very basic thing that needs to be done. When you look at 300 million is not a lot of money to do. And the damage caused by flood and the area, the land be more productive. Ku Senator Robert Lau, perintah mega udah ngaga projek ngurangka penusah bah renggat keterubah enggau kedua, ti naka ke diatu udah mujur nyeliahka bah ba endur adap ke atas Jalai Lanang nyentuk ke Jalai Iti. Projek ketiga benung dipejalai iya nya ba Kampung Hilir ngagai Kampung Nangka ti dipelabaka tembu dalam timpuh dua taun. Renggat keempat iya nya ari Jalai Iti ngagai Jalai Ku Peng Long udah dikemendarka Perintah Menua ke alai ungkus tu dipelanja Perintah Sarawak empu. Senator Robert Lau madahka enti kelima-lima bengkah projek tu dipejalai, tu ulih ngurangka penanggul bah ngagai ikas 80% di Sibu. Renggat kelima tu nyerangkum Kampung Bandung ba nebing Sungai Igan nyentuk ke Sungai Seduan. Projek tu iya nya pengawa ti ngeninggika jalai sereta ngaga tiga buah rumah pam. Berita tadi ngujungka Iban kitai ke pagi tu. Terus nyaga diri empu titih ke SOP dikena nagang pengelekai penyakit COVID-19. Enggau nya aku Sami Ipat madah kediri mupuk dulu.